Masuk lagi kulkas tidak dingin. Dan setelah diperiksa, kulkas ini tidak dingin karena ada kebocoran di bagian evaporatornya. Ini dia bocornya. Sepertinya habis dicungkil benda tajam. Setelah melakukan penambalan yang bocor tadi, saatnya melakukan pengisian friend. Sambil cek bagian evaporator yang bocor tadi. Apakah sudah aman? Atau masih ada yang bocor lagi? Ini dia bekas bocornya. Sudah kita tambal menggunakan las aluminium. Aman-aman mi lagi. Beresmi pekerjaan ka lagi kakak.